Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Дамаск ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсни Шьамтәылеи ртәылахьчарақәа рминистрцәа реиԥылара. Уаҟа арратә усеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика аделегациа идикылеит. Гәыԥҩык артистцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа ранашьоуп. Рашәара аказы иазгәарҭо ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инамаданы агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» Гагра аныҳәа еиҿнакааит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵа аҟаҵара инақәыршәаны иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа хатәгәаԥхарала еибашьуаз рымш азгәаҭара 30 шықәса ахыҵра инамаданы. Акомиссиа анапхгара аиҭоит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 15-нӡа акомиссиа иалоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкааразы ажәалагалақәа азырхиароуп. Лаҵарамза 30 рзы Дамаск имҩаԥысит Аԥсни Шьамтәылеи ртәылахьчарақәа рминистрцәа реиԥылара. Уаҟа арратә усеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Шәахәаԥш ҳанҵамҭа. Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа Шьамтәылатәи Арабтә Республика иҟазаара иалагӡан Арабтә Республика атәылахьчара аминистр аинрал-леитенант Али Махмуд Аббас диԥылеит. Аиԥылара мҩаԥысуан арратә штаб аҟны. Владимир Ануеи Али Махмуд Аббаси аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара ар аганахьала аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Шьамтәылатәи Арабтә Республика атәылахьчара аминистр иҳәеит аҳәынҭқарра ашьақәыргылареи аҭынчра аҟазаареи рҿы ар иалкаауа аҭыԥ шааннакыло. Арратә усеицура аганахьала ҳнапы зҵаҳҩыз ашәҟәы краҵанакуеит, аҳәынҭқаррақәа еиднакылоит, иарӷәӷәоит, иҳәеит Аԥсны атәылахьчара аминистр аиԥылараҿы. Иара иазгәеиҭеит, аҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа Аслан Бжьаниеи Башар Асади уажәаԥхьа имҩаԥыргаз аицәажәарақәа ишрылыцәшәахаз ари аиқәшаҳаҭра. Аԥсны атәылахьчара аминистр ҭабуп ахиҳәааит ирзыҟаҵаз адкыларазы. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи акультура усутә центр ахылаԥшратә хеилак ахаҭарнак, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс иреиҳаӡоу ахеилак алахәыла Олег Барцыц, Шьамтәыла Адыга Хасеи ахаҭарнак Гасан Шореи, Адыга Хасеи ахеилак алахәылацәеи еиԥылеит. Гасан Шора Олег Барцыц Шьамтәыла ачерқьесқәа рдиаспора имҩаԥнаго аусуратә изеиҭеиҳәеит. Аиԥылараҿы аиҳараӡакгьы ирзааҭгылеит Шьамтәылатәи астудентцәа Аԥснытәи иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы рҵаратә процесс иадҳәалоу азҵаарақәа. Аиԥылара хыркәшо Олег Барцыц Гасан Шора ҳамҭас ииҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба исахьа зну амонетақәа. Аиԥылара убасгьы далахәын Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Баграт Хәытаба. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика аделегациа идикылеит. Уи аилазаараҿы иҟоуп абаза ҵарауаҩы, ашәҟәыҩҩы Олег Етлухов, Ҟарачы-Черкесиатәи аҳәынҭқарратә акәашаратә театр асахьаркыратә напхгаҩы, абалетмеистер хада Мураҭ Гагиев, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Мухарби Тарасунов. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит Ҟарачы-Черкесиатәи ареспублика амшқәа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Бадра Гәынба иазгәеиҭеит акультура амшқәа Аԥсны рымҩаԥгара ҳаимадарақәа шарӷәӷәо. Аслан Бжьаниа идҵа аҟаҵара инақәыршәаны артистцәа гәыԥҩык иранашьоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡқәа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи амилаҭтә ҭҵаарадырратә университет иреиҳау аекономика ашкол аректор Никита Анисимови еиԥылеит. Аиԥылара иалахәын ауниверситет анапхгара, акомпиутертә ҭҵаарақәа рфакультет астудентцәа, ауниверситет аԥсуа клуб алахәылацәа. Уаҟа иазааҭгылан иреиҳау аекономика ашкол аҿы Аԥснытәи абитуриентцәа еиуеиԥшым акомпиутертә факультетқәа рҿы апрограммақәа дырҵара азҵаара. Иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформатикеи аматематикеи рырҵаҩцәа рзы амастер-класс амҩаԥгара. Дара рԥышәа аизырҳареи онлаинла акурсқәа рахысреи рзы аҭагылазаашьа роуеит. Ацентртә алхратә комиссиа хада алашарбага аҳабла аабатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы имҩаԥгаз Жәлар Реизарахь алхрақәа рылҵшәақәа рыла аҩбатәи атур амҩаԥгара шьақәнарӷәӷәеит. Ишәгәалаҳаршәоит, иҳаҩсыз асабша аҽны уаҟа алхрақәа шымҩаԥысыз акандидатцәа рахьтә еиҳаны абжьқәа роуит Наур Нарманиеи Леон Гәбази. Алхрақәа рзакәан инақәыршәаны алашарбага аҳаблаҿы аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит рашәарамза 11 рзы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедра адоцент Руслан Смыр амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор ҳәа ахьӡ ианашьоуп. Уи идоктортә диссертациа ахьчара мҩаԥысит Башкириатәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Иара убраҟа аендоскопиатә институт акафедра аҟны адиссертациа аус адулан. Адиссертациатә хеилак хантәаҩра аиҭон амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Виль Темирбулатов. Егьырҭ ажәабжьқәа. Ахәыҷқәа рзы аныҳәа. Рашәарамза 1 азы иазгәарҭо ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш инамаданы, агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» Гагра аныҳәа ду еиҿнакааит. Уи рхы аладырхәыртә алшара рыман агәаҳәара аазырԥшуаз зегьы. Аччара, агәырӷьара, ахәмарра, ахәыҷқәа рдунеи иахәҭакуп, дара агәалаҟазаара бзиа рызҭаша, еиуеиԥшым арлахҿыхгақәа рзыԥшын, аныҳәа иаҭааз аконцерттә программа дырбан, уи иалахәын артистцәа, акәашаратә коллективқәа. Араҟа еиҿкаан азанааҭқәа рпарад: аҳақьымцәа, арҵаҩцәа, афатә ҟаҵаҩцәа, амцарцәаҩцәа, аҳәаахьчаҩцәа, аспортсменцәа уҳәа рзанааҭ аҿы ихадоу аԥҟарақәа ирзааҭгылеит. Сынтәатәи ашықәс ирзеиӷьасшьоит ахәыҷқәа агәабзиара, аҵарамш, еибашьра ҟамлап, наунагӡа ԥштәны. Даараӡа ибзиоуп, ахәыҷқәа ргәы иаахәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп еиҿызкааз зегьы. Имҩаԥысуан аҟаза иклассқәа, насгьы асахьақәеи анапҟазарақәеи рцәыргақәҵа, иҟан аниматорцәеи адәахьтәи афлешмоби, ахәыҷқәа ахаамыхаақәа рзырхиан. Аусмҩаԥгатә аҿы азҿлымҳара ҷыда рыҭан ареабилитациатә центрқәа рҟынтәи зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа, дара ҳамҭас ирыҭан аекскурсиазы абилеҭқәа. Иахьатәи амш рыдысныҳәалар сҭахуп ахәыҷқәа, агәабзиара рзеиӷьасшьоит. Абас еснагь дара рзыҳәан абри аҩыза амероприатиақәа мҩаԥырго, убри аҩыза аамҭа Анцәа иҳирбалааит, агәабзиара Анцәа ириҭааит. Ҳазегь, ҳхәыҷқәа зегь ҳаман ҳааит, даара оума ҳгәы иахәеит, зегьы-зегь ԥшӡоуп ахәыҷқәа, оума ргәы иахәоит, ранацәа, рабацәа зегьы ақәгәырӷьоит иахьатәи апраздник, убыс еиԥш исҳәарц сҭахуп, аԥхьаҟа агәабзиарақәа рыман, агәамч рыман, хьаа рымамкәа убыс Анцәа иҟаиҵа ҳауаажәлар зегьы. Агәыҳалалратә фонд «Ахәыҷқәа рдунеи» ахықәкы хадақәа ируакуп ахәыҷы рацәа ахьыҟоу, насгьы зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара, иара убас ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара, амедицинатә цхыраара рыҭара. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш азы есышықәса аныҳәа еиҿыркаауеит. Шьҭа 30 шықәса ҵуеит, 33 шықәса. Иуҳәозар, ари аҩыза аныҳәақәа мҩаԥаҳгоижьҭеи. Гәахәарыла ирыдыркылеит, ахәыҷқәа рацәоуп. Ҳаргьы агәалаҟазаара бзиа роурц азы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зхы алазырхәыз зегьы. Ара Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ахәыҷқәа инвалидцәа, иаҳараӡакгьы убырҭ иаҳа иаарыцҳашьашәа, иаҳа иаҳгәылаҳкып ҳәа, Очамчыреи, Гәдоуҭеи, Аҟәеи, Гагреи рыбжьара иҟоу ахәыҷқәа аӡә даанмыжькәа иааит ҳәа сыҟоуп. Июн 1 азы ҳәа иаҳа иҷыданы иаҳгоит ахәыҷқәа иҵегьы ныҟәара. Аныҳәа ахыркәшамҭазы еиуеиԥшым амультфильмқәа рҟынтәи афырхацәа ахәыҷқәа дырлахҿыхуан. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 14-20, ҽынла 23-28 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 17 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.